Сәләм. Алманы Шамилович булды ич. Берәй нәмә булдымы әллә? Тау яңа юл хәрәкәте кагыйдәләрен һич кенә лә мин аңламыйм. Тап нимәне? Кайда ул логика? Менә яңа миңа тәҙрәләге тонировкалар өчен штраф алдылар. 500 тәңкә. Һуң улай нигә? Машинала ҡара күлдек кейеп йөрергә рөхсәт итәләр. Чынлап та. Һаумыһығыҙ, Марат Тимурович. Һаумыһығыҙ, Айгөл. Бына һеҙҙең почтағыҙ. Рәхим итегеҙ. Яҡшы. Марат Тимурович, һеҙ ауырып китмәнегеҙме ул? Һеҙ ҡайҙан алып китәһегеҙ уны? Мин кисә һеҙҙе аптеканан сығып барыуығыҙҙы күргәйнем. Шуға уйлап ҡуйҙым. Ҡыҙыҡ. Әгәр ҙә мин зыяраттан сығып барған булһам, унда нимә уйлар инегеҙ икән? Физикаңды бирҙеңме? Юҡ. Ниңә? Уҫал профессор эләкте. Һәр ваҡыт тыҡыны. Бында интеллект кәрәк. Интеллект кәрәк. Уны файҙаланығыҙ. Ә һин? Һуң нисек мин ул интеллектты ҡулланайым, әгәр мин ундай приборҙы белмәйем? Йә, йә, тынысланығыҙ. Бына һыу эсегеҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Ә хәҙер барыһын да тыныс ҡына аңлатығыҙ. Иҫегеҙгә төшөрөргә тырышығыҙ. Ирегеҙҙең һуңғы һүҙҙәре ниндәй булды? Хәҙер, хәҙер. Әй, ул миңә ат итәр. Барыбер тейҙерә алмайһың. Тине! Шамилович булды ич. Нимә? Әгәр кеше көнөнә етешәр, һигеҙешәр сәғәт йоҡлай икән, беҙ бөтә тормошобоҙҙоң 30% йоҡлайбыҙ килеп сыға. Ә ҡалған 70% ғүмерен кеше йоҡоһон туйҙырырға теләй. Тап шулай. Тап шулай. Физикаңды бирҙеңме? Юҡ. Ниңә? Һин әҙерләнгәйнең бит. Профессор Ом законы кеүек элементар әйберҙәрҙе лә белмәү ул парадокс тине. Аңлашылды. Алмаз. Нимә? Ул парадокс нимә ул ул? Парадокс? Эйе. О! Сис кроссовкаңды. Ни өсөн? Сис, сис. Бына, хәҙер һин кроссовкала һәм кроссовка. Шунан нимә? Бына шул парадокс. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Иптәш следователь, ярҙам итегеҙ. Ирем юғалды. Зинһар, ярҙам итегеҙ. Шымыраҡ, шымыраҡ, ултырығыҙ. Барыһын да тыныс ҡына һөйләп бирегеҙ. Нимә булды? Ярҙам итегеҙ. Табығыҙ минең иремде. Ул юғалды. Икенсе көн юҡ. 2 көн ул бигерәк әҙ. Бәлки, берәй ҡайҙа дуҫтары менәндер. Юҡ, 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 юҡ. Уның менән берәй нәмә булған. Ниңә һеҙ улай тип уйлайһығыҙ? Шаршамбы көндө таң менән резина кәмә алып бесәй батырырға китте. Бесәй лысма һыу булып кире әйләнеп ҡайтты. Ә ул һаман юҡ. Шамилыч булыш, иртәгә беҙҙең 5-е. Шунан нимә? Нисек нимә? Иртәгә беҙгә эш хаҡы бирәләр. Ул эш хаҡы түгел, ә әхлаки зыянды ҡаплау ғына. Тап шулай. Марат Тимурович, мөмкинме һеҙгә? Мөмкин. Саҡырттығыҙмы, Марат Тимурович? Эйе. Так, Зөбәйров. Эш хаҡын күтәреүҙе һорап яҙған был ғариза һеҙҙекеме? Эйе. Тимәк, былай. Миндә һеҙҙең өсөн 2 яңылыҡ. Яҡшы. Беренсе яңылыҡ. Мин һеҙҙең эш хаҡығыҙҙы 2 тапҡырға күтәрергә булдым. Охай, рәхмәт, рәхмәт, Марат Тимурович. Дөрөҫөн әйткәндә, көтмәгәйнем. Я, ярай, ярай, бөттө. Икенсе яңылыҡ. Мин һеҙҙе хәҙер эштән ҡыуам. Нисек, Марат Тимурович, ҡыуаһығыҙ? Эйе. Ни өсөн? Ниндәй һәйбәт эш урынын юғалтҡаныңды белер инем. Марат Тимурович. Нәмә тағы? Ғаризаны кире алырға мөмкинме? Мә. Рәхмәт, Марат Тимурович. Рәхмәт. Һау булығыҙ, Марат Тимурович. Һау булығыҙ, Марат Тимурович. Булат, ҡотҡар. Нимә булды? Ниңә аҡса биреп тора? Тағы? Зинһар, үтенәм. 300 һум ғына. Ә һуңынан стипендиянан мин һиңә шундуҡ ҡайтарам. Алмаз, һин миңә 6 тапҡыр бурысыңды ҡайтарманың. Булат, был юлы бирәсәкмен. Ышан миңә. Һин миңә 2000-дән күберәк аҡса тейешһең. Дөрөҫөн генә миңә әйт әле. Мин идиотҡа оҡшағанмынмы? Әгәр ҙә дөрөҫөн әйтһәм, аҡса бирмәйһең инде һин ул миңә. Фәнилдән алып торам. Иптәш Сагитов. Сагитов. Иптәш Сагитов, ниңә һеҙ ресторанда ялған аҡсалар менән түләнегеҙ? Иптәш начальник, аҡсалар ялған түгел ине. Ҡаралы аҡлы аҡсалармы? Шунан нимә? Иптәш начальник, мин бит уны нотариуста раҫланым. Ысын әйтәм, ант итәм, иптәш начальник.